Scotland. Pane like ja, pane subscribe. Vendon chill, vendon rete. Se sta on Stotter subet uhen. 283,5 sõrmede vahel, mis pudene puhule. Stotteril on rahulikud videod, ei ropendada mängi Joosepiga. Sesta on Stotter. Kui ta oli natukene aega videosid teinud, juhtus midagi, mida enne polnud näinud. Airblade'iga, Airblade ja Joosep 11 üle lõvad peimiga. Uujeb Stotter, kas põgeneb? Ei, ka temagi verinsesse lahingusse siseneb. Nii ka Stotteri fännid, suured ja vihased lahingusse tormavad. Kõik isades olid kurvad ajad, kõik see on meil veel mäludes. Õnneks nüüd on rahu ja vaikus, kõik lahenes. Peace, MC Artur out. Tehaks Stotter.